Généreux favori des filles de mémoire, deux sentiers différents devant vous vont s'ouvrir. L'un conduit au bonheur, l'autre mène à la gloire. Mortel, il faut choisir. Ton sort, Romain Noël, suivi la loi commune. La muse t'enivra de précoces faveurs. Tes jours furent tissus de gloire et d'infortune, et tu verses des pleurs. Rougis plutôt, rougis d'envier au vulgaire le stérile repos dont son cœur est jaloux. Les dieux ont fait pour lui tous les biens de la terre, mais la lyre est à nous. Les siècles sont à toi, le monde est ta patrie. Quand nous ne sommes plus, notre ombre a des autels, où le juste avenir prépare à ton génie des bonheurs immortels. Ainsi l'aigle superbe au séjour du tonnerre s'élance, et soutenant son vol audacieux semble dire aux mortels: je suis né sur la terre mais je vis dans les cieux. Oui, la gloire t'attend, mais arrête et contemple à quel prix on pénètre en ces parvis sacrés. Quoi? L'infortune assise à la porte du temple en garde les degrés. Ici c'est ce vieillard que l'ingrate Ionie a vu de mer en mer promener ses malheurs. Aveugle, il mendiait au prix de son génie un pain mouillé de pleurs. Là, le tasse, brûlé d'une flamme fatale, expiant dans les fers sa gloire et son amour. Quand il va recueillir la palme triomphale, descend au noir séjour, partout des malheurs, des proscrits, des victimes, luttant contre le sort ou contre les bourreaux. On dirait que le ciel au cœur, plus magnanime, mesure plus de mots. Impose donc silence aux plaintes de ta lyre. Les cœurs nés sans vertu, l'infortune et l'écueil. Mais toi, roi détrôné, que ton malheur t'inspire un généreux orgueil. Que t'implores après tout que cet or de barbare t'enchaîne loin des bords qui furent ton berceau. Que t'implores en quel lieu le destin te prépare un glorieux tombeau. Ni l'exil, ni les fers de ces tyrans du Tage n'entraîneront ta gloire au bord où tu mourras. Lisbonne la réclame et voilà l'héritage que tu lui laisseras. Ceux qui l'ont méconnu pleureront le grand homme. Athènes à des proscrits ouvre son panthéon. Coriolane expire et les enfants de Rome revendiquent son nom. Au rivage des morts avant que de descendre, Ovide lève au ciel ses suppliantes mains. Au Cermate grossier il a légué sa cendre et sa gloire aux Romains. Comme l'astre adouci de l'antique Élysée, sur les murs dentelés du sacré Colisée, l'astre des nuits perçant des nuages sépare, laisse dormir en paix ses longs et doux regards. Le rayon qui blanchit ses vastes flancs de pierre, en glissant à travers les pans flottants du lierre, dessine dans l'enceinte un lumineux sentier. On dirait le tombeau d'un peuple tout entier, où la mémoire errante, après des jours sans nombre, dans la nuit du passé viendrait chercher une ombre. Ici, de voûte en voûte, élevé dans les cieux, le monument debout défie encore les yeux. Le regard égaré dans ce dédale oblique, de degré en degré, de portique en portique, parcourt en serpentant ce lugubre désert. Fuit, monte, redescend, et retrouve, et se perd. Là, comme un front penché sous le poids des années, la ruine abaissant ses voûtes inclinées, tout à coup se déchire en immenses lambeaux, prend comme un noir rocher sur l'abîme des eaux, où de vastes hauteurs de sons faits superbes, descendant de degrés jusqu'au niveau de l'herbe, comme un coteau qui meurt sous les fleuves du vallon, vient mourir à nos pieds sur des lits de gazon, sur les flancs décharnés de ces sombres collines, des forêts dans les airs ont jeté leurs racines. Là, le lierre jaloux de l'immortalité triomphe en possédant ce que l'homme a quitté, et pareil à l'oubli sur ces murs qui l'enlacent, monte de siècle en siècle au sommet qui l'efface. Le buis, l'if immobile et l'arbre des tombeaux dressent en frissonnant leurs funèbres rameaux, et l'humble giroflé au lambris suspendu, attachant ses pieds d'or dans la pierre fendue, et balançant dans l'air ses longs rameaux flétris, comme un doux souvenir, fleuri sur des débris. Aux sommets escarpés d'un fronton solitaire, l'aigle à la frise étroite a suspendu son air. Au bruit sourd de mes pas qui troublent son repos, il jette un cri d'effroi, grossi parmi l'écho, s'élance dans le ciel, en redescendant s'arrête, et d'un vol menaçant plane autour de ma tête. Du creux des monuments, de l'ombre des arceaux, sortent en gémissant des sinistres oiseaux, ouvrant en vain dans l'ombre une ardente prunelle. L'aveugle amant des nuits bat les murs de son aile. La colombe inquiète à mes pas indiscrets, descend, vole et s'abat de cyprès en cyprès. Et sur les bords brisés de quelques urnes isolées, se pose en soupirant comme une âme exilée. Et vent, en s'engouffrant sous ces vastes débris, en tire des soupirs, des hurlements, des cris. On dirait qu'on entend le torrent des années rouler sous ses arceaux, ses vagues déchaînées, renversant, emportant, minant de jour en jour tout ce que les mortels ont bâti sur son cours. Les naufrages flottant dans un ciel clair et sombre, en passant sur l'enceinte, ils font courir leurs ombres. Et tantôt nous cachant le rayon qui nous luit, couvre le monument d'une profonde nuit. Tantôt se déchirant sous un souffle rapide, laissant sur le gazon tomber un jour livide. Semblable à l'éclair, monte à l'œil ébloui. Ce fantôme debout du siècle évanoui dessine en serpentant ses formes mutilées, et cintre verdoyant des arches écroulées. Ses larges fondements sous nos pas entrouverts, et l'étincelle croix qui, surmontant le fait, incline comme un mât battu par la tempête. Homme, te voilà donc, ô mère des Césars. J'aime à fouler aux pieds des monuments épars. J'aime à sentir le temps plus froid que ta mémoire, effacer pas à pas les traces de ta gloire. L'homme serait-il donc de ses œuvres jaloux? Nos monuments sont-ils plus immortels que nous? Égaux devant le temps, non, ta ruine immense nous console du moins de notre décadence. J'aime à venir rêver sur ce tombeau, à l'heure où de la nuit le lugubre flambeau, comme l'œil du passé flottant sur des ruines, d'un pâle demi-deuil, revêt tes 7 collines, et d'un ciel toujours jeune éclaircissant l'azur, fait vibrer les torrents sur les flancs de Tibur. À harpe qu'en passant l'oiseau des nuits effleure, sur tes propres débris te rappelle et te pleure, et rejettes au flot de Tibre un cri de liberté, hélas par l'écho même à peine répété. Liberté, non
nom sacré, profané par cet âge. J'ai toujours dans mon cœur adoré ton image, tel qu'au jour d'Émile et de Léonidas, adorant jadis le timbre et l'eurotas. Quand les filles se levant contre la tyrannie, tu régnais leur drapeau du sang de Virginie. Ou qu'à tes saintes lois glorieuses d'obéir, les 300 immortels s'embrassaient pour mourir. Tel enfin que Dury prenant son vol sublime, comme un rapide éclair qui court de cime en cime, les rives du Léman au rocher, Appenzell, volant avec la mort sur la flèche de Tel. Tu rassembles tes fils, errant sur les montagnes, et semblables aux torrents qui font sur leur campagne. Tu purges à jamais d'un peuple d'oppresseurs, ces champs où tu fondas ton règne, sur leurs mœurs. Alors, mais aujourd'hui pardonne à mon silence, quand ton nom profané par l'infâme licence. Tu tages à l'éridan, épouvantant les rois, fait crouler dans le sang les trônes et les iris, détournant le regard de ce culte adultère, tes pieux adorateurs étrangers sur la terre, voyant dans ses excès ton saint nom se flétrir, ne le prononçant plus, de peur de l'avilir. Il fallait t'invoquer, quand un tyran superbe sous ses pieds, teint de sang nous foulait comme l'herbe, en pressant sur son cœur le poignard de Caton. Alors il était beau de confesser ton nom. La palme des martyrs couronnait tes victimes, et jusqu'à leur soupir, tout leur était des crimes. L'univers cependant prosterné devant lui, adorait ou tremblait. L'univers aujourd'hui, au bruit des fers brisés, en sursaut se réveille. Et qu'entends-je? Et quels cris ont frappé mon oreille? Esclaves et tyrans, opprimés, oppresseurs, quand tes droits ont vaincu, s'offrant pour tes vengeurs, insultant sans péril la tyrannie absente, ils poursuivent partout son ombre renaissante, et de la vérité couvrant la faible voix. Quand le peuple est tyran, ils insultent au roi. Tu règnes cependant sur un siècle qui t'aime. Liberté, tu n'as rien à craindre de toi-même. Sur la pente rapide où roule en paix ton char, je vois 1000 Brutus. Mais où donc est César?